Diolch yn fawr, Tegwen, am ein caniatau ni ag am rhedeg y Zoom am heno. Gai groesawu chi gyd o Gymru gyfan a rhai tu allan i Gymru i noson arbennig iawn. Mi wnaeth Jane Dawis y dwy, swyddog datblygu y De Ddwyrain a Gorllewin Morgannwg. A dweud y gwir, ges i'r syniad yma nôl ym mis Awst. Na'i roi bach o'r hanes i chi. Mi benderfynon ni fel rhanbarth yn y De Ddwyrain ar ôl llwyddiant Zoom yn ystod y 2 blynedd yn diwetha. Ein bod ni'n parhau i gael rhywbeth unwaith bob hanner tymor yn rhithio, gan fod aelodau wedi mwynhau dod at ei gilydd yn rhithio a chael siaradwyr a chyflwyniadau amrywiol, a'r rheini yn dod o Gymru a thu allan i Gymru. So dyna pam, a benderfynon ni fod gweddill Cymru ymuno ni heno. Mi fyddwn ni'n recordio, mi fydd na ambell i lun i'n cael ei dynnu. Os ydych chi'n gwerthwynebu, gallwch chi'n e-bostio i jane@merchedyawr.cymru neu swyddfa Merched y Wawr yn Aberystwyth. Mae gennych chi unrhyw wrthwynebiad. Heno mae gennym ni Glenys Robert sydd yn aelod gweithgar yn Cangen y Garth gyda ni'n y De Ddwyrain yma. Mae'n enedigol y Sir Fôn. Hefyd, rydych chi'n ei nabod i fel enillydd y goron yn Steddfod 2010 yn y Steddfod Glynebwy. Ac hefyd, roedd hi'n gyd-feirniad yn gystadleuaeth y goron yn Tregaron gyda Cyril Jones a Gerwin Williams. Ac ro'n i'n digwydd fod yn yr un pafiliwn ac oedd hi ar y llwyfan. Ac mi gaethon ni feirniadaeth a phwy oedd yn y gynulleidfa hefyd, roedd Esyllt Maelor, neu Samuel fel gyhoeddiwyd o'r llwyfan. Mae Esyllt yn enillydd y goron mwyach, un o athrawon mwyaf dylanwadol y iaith Gymraeg, swn i'n dweud yn hawdd yng ngystadlaethau'r Steddfod yr Urdd. Os oedd randawch chi ar enillwyr Steddfod yr Urdd llenyddol, mae enw Esyllt bob tro yn dod i'r brig. Felly heno feddyliais i yn Pafiliwn yn Tregaron ar ôl colli ambell i ddeigryn, ar ôl gwell Esyllt yn codi ac yn mynd i'r gynulleidfa. Mae fi'n gweud pam na gewn ni fel menywod sgwrs oddi wrth y feirniad sydd y fenyw ac i'r cystadleuaeth ar enillydd y goron. So felly dyma pam maen nhw'n dod at ein gilydd heno. Gai ar ran hun, diolch yn fawr i chi'ch ddwy am eich cydweithrediad. Diolch i holl aelodau Merched y Wawr sydd wedi dod i gefnog hi. Heno bydd Glenys a Esyllt jyst yn sgwrsio. Gewch chi gefndir y ddwy da'i gilydd. A wedyn mae yna gyfle chi holi cwestiynau. Gewch chi wneud hynny ar lafar neu os yn bosib yn y lle sgwrsio os gwelwch yn dda. Felly nawr drosodd i chi Glenys a Esyllt. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr iawn, Jane, a diolch yn fawr i Merched y Wawr am y gwahoddiad. Mae dda iawn gen i fod yma, mod i wedi cael bach o fraw o weld cymaint o bobl sydd wedi troi mewn. Ond gwych ynde, arbennig. Ie, gai ategu'r croeso i Esyllt. Mi wnaethon ni gyfarfod ar ôl y seremoni yn Tregaron ar yr rhaglen tocyn wythnos a chael sgwrs hynod o ddifyr, a mi ddwedes i'w Esyllt bryd hynny bod y gŵr yn dod o ben llun. Ac wyddwch chi be oedd hi'n cofio fy mam yng nghyfraith. Felly mae hynna wedi golygu llawer i fi hefyd, a mi allai'ch sicrhau i chi. Mae gan ferched pen llun ddawn deud arbennig. Dwi'n gwybod o brofiad o wrando dros y blynyddoedd ar fy mam yng nghyfraith. Ag o glywed Esyllt hefyd ar tocyn wythnos. Felly hyfryd bod efo chi a hyfryd cael croesawu Esyllt a chael sgwrs. Dwi ddim yn mynd i ddeud gormod, gobeithio mae beth fydda i'n wneud ydy hwyluso pethau i Esyllt a symud y sgwrs ymlaen os bydd angen felly. Felly dwi'n mynd i ofyn i chi gyntaf, Esyllt, yn hytrach na bod fi'n rhoi mwy o'ch cefndir chi, bod chi'n gwneud hynny falle yn sôn am eich magwraeth, am eich addysg, am eich cymuned ac yn y blaen, fel y gwelwch chi'n dda felly. Diolch, Glenys. Dwi'n ymddiheuro, fel da chi'n gweld, dwi'n cael trafferth efo'r fideo ers i'w chydig ddyddiau. Felly mae o'n union weithio ta bod fi ar drip Noson Towers a mynd yn hollol wallgol. Felly dyna pam dwi'n gorfod diffodd y fideo loch a cadw llygad ono fo. Neitha o seiclo, dwi'n yn gwybod. O'n i mewn cyfarfod neithiwr a nath o ddechrau mynd yn wallgog yn wir. Felly ymddiheuriadau mawr am hynna.
Gai ddiolch am y gwahoddiad i ddechrau cyn ateb y cwestiwn, Glenys. Iawn. Diolch yn fawr iawn ac am y croeso Clen a'r geiriau Clen hefyd. Fel oeddech chi'n deud, Glenys, ges i lot o surprises yn Tregaron, ond pan nes i sylweddoli fod gŵr Glenys yn byw yn llythrenol rhyw 4 cae o tu ni. O'n i'n meddwl, nith y modd, ac oedd o'n gyn ddisgybl yn ysgol Botwnog, a fel o Glenys yn dweud, o'n i'n nabod eich mam yng Nghyfras, a nath hi fagu cariad ata i at Sampleri, oedd hi ddynas cwbl arbennig, ddeud y gwir, doedd. Beth bynnag, dyn ni'n gallu sôn amdani hi, ond ydych chi'n gofyn i mi sôn am yng nghefndir. Hogan Siferionydd ydw i, deud y gwir ddechr, bod fi'n byw yn Llŷn a dwi'n siarad efo chi heno o Morfa Nefyn. A dwi'n falch am cysylltiadau a Siferionydd, un o forynion Meirionydd ydw i'n had, gwreiddio fo mlaen a Ffestiniog. Ond ges i magu reit ar y cychwyn yn Harlach, yn y hen dre Harlach, a dwi'n cyfri'n hyn yn ofertaid y teras yn Harlach. O rwan, sdach chi'n mynd o gwch i mewn i Harlach rwan, ar y gwilodion, heibio ysgol ar Dudwy. A sbiwch i fyny i'r chwith, mi welwch chi deras ar yr ochra fanna. A mae o reid y gwir, ddech chi'n mynd reid mor amlwg ar castell. Fan o Bronwen Teras, ac o'n i'n byw na am ryw 4 blynedd. A rhyfedd iawn, mewn rhyw 2 blynedd wedyn ar ôl i ni fynd o'na yn 1964, dyma un o ffrindiau gorau fi'n dyna i fyw. A o'n i'n un o ffrindiau gorau fi'n coleg, sef Mair Thomas Ifans, a dyn wrth gwrs, a thi fe wyt sy'n lon, o'n i'n byw yn Rhiwlas, a dyn o dwi'n modd efo'r cysylltiad yna. Reit wrth ymyl Bronwen Teras, dwi'n dod yn ôl ar y sgrin wan, mae tryfar hen ardal yn Harlach, de. Ac yn fanol o'chodd hen nain i fi'n byw. Gwen Owen oedd ei henwi, a gollodd ei 2 fab yn yr Yfal Mawr. A gollodd ei lleferydd chi ddoth o'n ôl wedyn. Ac oedd hi'n byw yn yr ardal yma'n Harlach o'r enw Tryfar. A beth dwi'n newydd ar ganfod, yw chydig wisoedd yn yr union du hwnnw oedd hi'n byw. Dach chi'n pwy sy'n byw na wan? Wel, un o fy ffrindiau penna un i fi, sef Carys Hew. Dwi'n mynd ama bod Carys yma hynna rwla, dwi'n siŵr na di sôn, ond dwi wedi mopio fy hynna, bo fi wedi darganfod hynna. Ia, felly, Siferionydd. Wedyn wrthyn ni fyw i Abersoch, pan o'n i ta 4 oed, a cyfnod ofnadwy o hapus, ysgolion arbennig, o'ch chi'n sôn am be oedd y dylanwada. Ysgol fach Abersoch, ysgol fabanod oedd hi. O'n a lot o gariad at sgwennu, dysgu barddoniaeth ar co, a pethau felly. Da ni gyd yn gallu sôn am yr athrawon da yma, pethau chi ysgolion sydd wedi dylanwadu yn oed ydyn. Rwan, o'na athrawes y fanna o'r enw Megan Thomas, ac o Megan yn sgwennu llyfrau hun loch, a ddi ddylanwad mawr yna. A oedden ni'n gorfod dysgu cerddi gyn cynnan. A fi'n am blentyn yn rhyw 2, 4, 5 oed. Does dim na fenaid blin yn iach na dŵr o ffynon felin bach. Dyn os ydych chi'n dod i Steddfod yn y Gifionedd i chi'n weld ffynon felin bach gan cynnan. A dwi'n cofio hi mynd â ni loch i neuad goffa Abersoch, sydd ei drws nesau'r ysgol, yr ysgol newydd gau wan. Yn o ddosbarth nos na gyn cynnan, a chfo cynnan y dyn mawr o neb yn ei groesi, a ni'n mynd yna'n blan bach, a dyma fo'n deud, wel hyn o'n i siarad efo'r plant ar y diwedd, a dyma Megan Thomas yn deud, yr hyn a chi sydd yma yn nabod hi'n deud, na dan, da chi'n gweld y plant rwan, a maen nhw sio llofnod chi rwan cynnan. A mae gen i lyfr llofnod, beth sy'n ni gallu dangos yn iawn i chi fan. A y loch lyfr llofnod, a mae cynnan, da chi wedi weld ffordd groes, efo'i enw, a dwi'n gallu dangos ar y cefn y fanna, cynnan. Reit, ac oedd y llyfr wag adag hynny, a nath o fyny fynd i'r dudalen ola 1. A wrth i ochr o da chi'n gallu gweld mae Thomas Parry, Luned Phillips, a mae gen i T.H. Parry Williams rownd y gongol fan hyn. Welwch chi, da chi weld i enw fo ffordd groes. Beth bynnag, dyna'r math o gefndir o'n i'n gael yn yr ysgol. O rwan, yn Tregaron, pan o'n i'n gorfod codi ar yng Nghaed yn pafiliwn, chi maen nhw'n dod y gosgor yn dod i nôl chi, dydy. A o'n deitha fi'n ddistaw, Esyllt, fod y law i mewn y fama wan drwy'r twll yma, felly, a fi'n neud y ddel, a fi'n di'r lle anghywir, a felly. A dyma fi'n troi'n rownd, a pwy wylis i? Nes i'n sylwi chi wedi gerdded i fyny, ond y person oedd Miss Jones, yr athrawes yr ysgol bach y Abersoch yna. A'r unig beth nes i ddeud, ond i dychryn gymaint, nes i fynd, Miss Jones? Ac yn mynd, ia, o chwilod. Wel, o'n i'n meddwl hynna, dach chfod, o'n i di'r hyfeddu. Beth bynnag, ges i o ran dylanwada, sicr ysgol bach Abersoch. Fel o'n i'n deud, athrawon yn hybu chi sgwennu a beth lle, a pan ydych chi'n sgwennu fo plant,
Mae'n bwysig dydy chi, mae athrawon yma efo'r corff ar y cae yn cicio pel a felly fel plant ydy. A mae athrawon cerdd yn canu, ond mae eisiau athrawon sy'n sgwennu, dangos bod nhw'n sgwennu. Ac o Megan Thomas, nath hi sgwennu llyfrau babanod cyn oes Rala Rwdins a Sally Mali a hein. Nath hi sgwennu llyfr am Sama Ben, a dwi'n cofio pethau felly. Beth bynnag, na chi Abersoch. Wedyn y gymdeithas da yna, fel da ni gyd yn gallu sôn, fama hyn yma, am y gymdeithas da ni di magu nhw dydan. Cymdeithas Steddfod, yna Steddfod Unedig Abersoch a'r Cylch, sy'n ni'n gallu sôn lot am hynny. Steddfod Ysgol Sul, Capal, ac o'n i ferch y Mans. A dwi'n am dod yn ôl ar y sgrin wan. A mae bob Mans efo stydi. A mae llyfrau wedi bod yn bwysig i mi rioed loch. O'n i'n dotio at siopa llyfrau. Bydd y modd mynd i siop yr hen bost yn Stiniog at Elin. Ond o'n di prysur, da chfod efo'r llyfrau gwmpas, o'na lot o fynd a dod yna. Felly oedd y hynny'n bwysig i fi, dylanwad y capal. Ysgol Botwnog wedyn, yr ysgol uwchradd i si. Lle oedd eich gwr chi wedi mynd â Glenys cyn i fel efo fi, hen ysgol hogia Llyn, bod y gan yn sexist, ond hen ysgol hogia a genol Llyn, de. Athro Cymraeg yn fanna, arbennig o dda, Emyr Pritchard. Oedd yn trwytho chi mewn llenyddiaeth, de, a pethau felly. Oedd Griffith Parry dal yn athro Saesneg yna? Oedd Griffith Parry yn athro Saesneg yna fi, oedd tad, oedd mi oedd o. Wedyn pan o'n i'n blwyddyn 10, yr hen ffôn ffor, lle, nath o'n i ddudo i cartre Bont Newydd. Wel, o hwnna'n sioc i'r system i fi mewn ffordd i byw mewn tŷ, chwod yn Abersoch, ac yn sydyn reit, o'n i'n cael lifft i'r ysgol o Ysgol Botwnog i Bont Newydd ac cael ymwllgwng o flaen y cartra. A dwi'n cofio croesi'r lôn a meddwl, reit, pa ddrws. Os da chi'n gyfarwydd y cartra Bont Newydd, mae o'n ddau dŷ a mae'n agorid yr mawr yn canol. Estalwm. Mae nhw'n newid dynnu fel awr. Rwan. A dyma groesi'r ffordd a mynd drwy'r drws oedd yn y corridor. A plant yn dweud, mae'r hoga newydd wedi cyrraedd. Dwi'n cofio'n iawn, oedd o'n i'n sioc. Ond beth bynnag, o'n i am bod fi'n benderfynol fel ag yr o'n i, o'n i'n eisiau aros ym Motwnog. A mi ges i'n wahanol i'n chwiorydd, gwawr a swyn Ysgol Bont Newydd, Ysgol Gynradd, a gwawr i Ysgol Dyffryn Nantlla. A felly ges i aros ym Motwnog loch. A pobl yn ffeind, de. Da chi'n mynd anghofio hynny na da'ch pobl sydd wedi bod yn ffeind efo chi rioed. Ac o'n i'n cael aros lodjar o'n i mewn ffordd yn hau yn ffrindiau. A da chod, yn Ysgol Botwnog o'r nos iau, o'na gylch trafod. Wel, dyna chi'n o'r dylanwadau mwyaf sydd wedi bod anna fi rioed. Ac oedd yn hedag y cylch trafod hwnna, oedd y prifathro. Arwel Jones oedd o. A gyda llaw de, oedd o di'r hedag yr un math o gylch trafod pan oedd o'n bennaeth Cymraeg yn Ysgol David Hughes. Efo pobl fel John Stevenson, Annes Glyn, Arfon Wyn, May Jones a hyn. Felly, fi gychwynodd gylch trafod yn Motwnog. Felly oedd o'n herio ni, oedd o'n hogi'n meddyliau ni, oedd o'n addysgwr o flaen i amser. Da chfod, oedd o ddim yn deud, reit, dyma chi'ch nodiadau, dyma da chi ddysgu, a chwdwch allan wedyn. Na, oedd chi'n gorfod meddwl ar eich traed, de. Dim lol, a dod i farn, a rhoi barn. Dim bod ar y ffens. A'i adnod y fawr oedd ei honno llyfr y datguddiad, mae'n ei dda ddeud y gwir. Gwyn fyd na fyddai yn oer, neu yn boeth, felly gan mae cleuarwyt, heb fod nag yn boeth nag yn oer, beth boera allan o'n gennau. Dych chi'n oedd o'n deud, reit, rhi chi ddeud eich deud. Felly, ond hwnna'n ddylanwad mowr yna fi. Wedyn, oeddech chi'n cael hynna yn y cyfnod, wel yn y nghyfnod di, oeddech chi'n cael hynna yn yr ysgol. Oeddech chi fod i wrando. A doeddech chi'n cael eich annog i siarad rhyw lawer, felly. Na'n hollol de. Ie. Sa plant fach yn eistedd ar gadeiriau chal de Glenys ac yn bwyso fo bwyd llwyd de. Mae braidd de. Ond dyna oedd y drefn de Glenys adag hynny de. Wel, felly oedd, wel, dych chi bach yn iau na fi, ond sicr hynod i, oeddech chi wedi rhaid eich llaw i fyny weithiau falle, ond dim ond i ateb cwestiwn fel arfer, dim i gynnig ddim byd ohonoch eich hun. Yn hollol. Wedyn ymlaen i Fangor wedyn? O, i coleg Bangor, ie. Ges i ffrindiau gwych y fanna, de. Nes i'n gweithio yn ofnadwy o galad yna, di fod yn onast, de. Ond dwi'n cofio mynd yna i'r adran Gymraeg, a Bedwyr yn deud, Bedwyr Lewis Jones, yr athro Bedwyr Lewis Jones, de. Croeso i'r adran Gymraeg ora yng Nghymru. Nac, ddim yn efo, yr adran Gymraeg ora yn y byd. Dwi'n cofio fo'n deud hynny. Ond oedd o wir, di gwir. A dyn o'r Gwyn Thomas yna doedd,
Derek Morgan, ac o'n i'n cael cynghorion da gyn Derek Morgan, sydd wedi sgwennu a felly. Ac dyna chi, yn yr addysg yn coleg, ydyn ni eisiau penderfynu dilyn cwrs yma'r ar dysgu, ac o dan ddylanwad Geraint Wyn Jones, Dr Geraint Wyn Jones, o Stiniog. Dwi'n gwybod sa rhain chi'n nabod o Geraint Wyn. Ie, o'n i'n nabod Geraint Wyn. Dos i ar draws Geraint Wyn pan o'n i'n swyddog Cymraeg i oedolion, dwi wedi gwir, yn cydbwyllgor addysg. Ac oedd o'n rhedeg rhyw banel, a dwi'n cofio pa banel, oedd o'n gadeirydd un o'r paneli. Ond oedd o mor gefnogol wastad, chwarae teg, o'n i'n teimlo. Cymeriad, doedd. Oedd hefyd, oedd. Dyna pam, o'n eisiau mynd i ddysgu ar ôl. Chi weithiau mae rhywun yn dilyn y cyrsiau yma, ond o'n eisiau mynd i ddysgu, de, ar ôl bod efo Geraint Wyn, de. Ac oedd o'n dod o Stiniog, doedd. O'n eitha modd fel hogan o Sifirionydd hefyd, doedd. Ac oedd o'n dweud hanes fy nain loch, a rhyw bethau felly. Ond dim hynny, oedd o jyst efo na ddysgwr arbennig o dda. A fel pobl Stiniog i gyd, dwi'n gwybod rhywun yma heno o Stiniog, de. Ond oedd yn had yn dod yna, doedd. Mae brawd yn had yn dal yna yn Hemdryd. Sam rhegwrs fel rhegwr Stiniog, nid oedd. Dyn oedd o rhegwr ydy, de. Oedd o rhegwr naturiol, de. Dach chi'n meddwl? Ia, wedyn, dyna i chi, dyn eisiau gwneud cwrs dysgu wedyn, a eisiau dysgu mewn ysgolion fel Aberconwy a pethau felly. Ac eisiau Brynrefal, ac eisiau gyfla wedyn. A dwi'n bod hyn di dylanwadu na fi, eisiau secondio am swydd reis ydyn. Am 2 flynedd i weithio i ryw brosiect sgwennu cenedlaethol. A'r cenedlaethol yn golygu Prydain, chi. Dwi'n ni cael teithio bob man. A dyma be ddechreuodd y sgwennu, felly? Wel, o ran hybu plant i sgwennu, Glenys, do, achos oedden nhw'n pwysleisio sgwennu bod i chi cael cynulleidfa i waith plant bob amser, dim jyst yr athro marcio, de. A bod chi'n cael sgwennu personol, math yna beth, bod hybu hynny, math yna beth oedden ni, a bod plant i feddwl amdanyn nhw hynna, fel sgwenwyr go iawn, de, fel nofelwyr go iawn, fel beirdd go iawn. O'n i'n neud rhyw brosiectau wedyn cael blwyddyn 9 i gyd i sgwennu nofel. Ydych chi sôn am ta 100 ag 20, rhyw bethau fel la wedyn, o'n eitha modd poetio rhyw bethau felly efo plant. A dyma gweithio efo plant, dweud gwir, ydych chi. Mae di ngyrru fi erioed, mae'n fraint, dweud gwir, mae'n anrhydedd, a dwi wedi dysgu mwy gynnu nhw na mae nhw gen i, mae'n bendant chi. A dwi'n o'r pobl hynny sy'n credu'n gryd fod na fardd neu mae na lenor neu mae na sgwenwr tu mewn i bob plentyn. Dyna bod yn cysgu a gwaith ni fel athrawon di trio deffro rwan. Ac oedd hyn ymhell cyn bod gennym ni fardd plant yng Nghymru yn doedd chi? Oeddech chi'n gwneud y gwaith yma ymhell cyn i neb feddwl am y syniad o gael bardd plant? Wel, fel sawl athro arall dy Glenys, dim just fi, dweud y gwir, lle. Fel sawl un o'n ni oedd wedi cael ei magu yn yr un, dych bod y feddylfryd, de. Wedyn, dyna chi fysi'n gweithio wedyn mewn wahanol ysgolion, efo fysi'n hynna'n gyflogedig am spel, ac yn gweithio asiantaethau, bethau felly. Wedyn, ar ôl bod yn ysgol Botwnog yn bennaeth gyfadran y fanno, nes i ymddeol, a wedyn ges i waith yn gweithio fo gwe, o rwan mae Carys Lec yma heno, Ports, efo'r griw Ports. A o'n i'n rhyw arweinydd y Gymraeg mewn addysg i gwe o'n i. A dyma'r swydd yn newid wan. Ond oedden ni'n gweithio doeddan Carys. Dwi'n siŵr bod ti'n fflamio fo fi'n enwi hi wan de. Efo Llywodraeth Cymru mewn cyfarfodydd a bob math o bobl drawan canolfanna iaith. A dwi'n edmygu pobl fel Carys Lec de. Maen nhw'n ei gwaith aruthrol yn y canolfanna iaith ni. Neu barch mowr ydyn nhw. A dyna ni'n cael dod ar draws bobl ddiddorol fel, a un o'r bobl hynny yn gwneud barch mowr iddo fod oedd o diweddar wrth gwrs ebyn hyn Aled Roberts Ffos, Comisiynydd y Gymraeg. Felly, dyna i chi, dwi wedi ymddeol wan, dwi'n gweithio ar wahanol brosiectau, a dwi'n aelod o Ferched y Fawr Morfa Nefyn. A dych chi hefyd yn gadeirydd Pwyllgor Llenyddiaeth sef o'r Llyn ag Ifionydd Esyllt? Yndw. Dwi'n gwybod sut ydych chi'n cael amser i ddod ato ni heno, o bobl dydd i gwir. Chi be mae hwnnw ddipyn o waith, oedden ni mewn cyfarfod neithiwr ac oedd y fideo'n dywyd neithiwr fyd fel heno, dwi'n ymddeiro am hyn. A mae gennych chi gynlluniau arbennig ar y cyfer ni, dwi'n deall. Chi beth da ni'n neud wan, paratoi amserlen ar gyfer y babell len. Da ni eisiau trio bod yn gynhwysol, gynrychioliadol, a bod gennym ni arlwy sy'n mynd i trio blisio bawb mewn oes o gwrthogi ariannol dybryd, de. Dyna da ni'n neud wan. Wel, mi gafodd 2 ohonoch chi, wrth gwrs, brif wopra. 2 ohonoch chi o'r un
ardal yn Llŷn felly, Ie. y brif wodbra yn Steddfod Ceredigion yn Tregaron. Felly mae yna rhyw fath o nythau, does o lenorion yn yr ardal yna. Wel oes. Mae gen i, beth yw'ch cysylltiad chi efo Sioned Erin a Meinir Esyllt? Mae Erin efo yng nghyn disgyblion ni yn Botwnog. A mae gyda fi barch mawr Erin, da chi. Siw bod ti wedi bod efo chi'n deud mae'n hogan gwbl arbennig, dydy? Yndi, mae wedi bod efo y cangen y garth. Mae wedi bod efo cangen y garth a chylch Cadwgan, yndi, arbennig iawn. Gaethon ni noson arbennig iawn. A mae'n byw dros y caeau i mi fan hyn. A dyn oedd Meinir Piers Jones, mae hi'n byw dim y bell chwaith. Oedd hi'n hyn a fi, oedd hi'n y coleg efo fi. 2 mlynedd yn hyn a fi yn y coleg, ynddo. Ie, oes, mae na. Ie, rhyfedd o de, dwi'n gwybod beth o, so fath yn y dŵr, chi dydyn ni'n bell i wrth yn gilydd. Da chi'n cael hyn, dydych, da chi'n cael rhyw, dydwch chi'n ardal lle mae, wel, mae haearn yn hogi haearn, mae siŵr dydy. Dydych chi, ciliau, enghraifft, oes, y ciliau yn dod na gyfnod oedd pan oedden nhw, lle. A wedyn, wel, mae ardal, ydych chi, Penllyn, dydy, mae yna wastad i bod rhyw, gyda wyllyn o lenorion yn fannu hefyd. Ond falle mae tro Penllyn ydy hi rwan. Falla de, ond chi be, mae yna sawl nyth o feirdd a llenorion yn Llŷn. Da chi'n gadael Mynytho, San Bedrog, Abersoch, Pen Cilan, ffordd yna. Yna enwi pobl fel Penry Jones, Leri Llywelyn Morris, Alan Llwyd, Prifardd, sy'n Abertawe wan. Moses Glyn John, Prifardd arall, Dick Goodman, Charles Jones. Mae gennych chi ardal Sarn filldeun yn canol y Penrhyn lle da chi'n cael Gwsy Parry, dwi'n gwybod na dyn dŵad ydi o. A mae gennych chi Alun Jones, Llyr Titus, Annie Llŷn. Gennych chi Nefyn wedyn, gennych chi Robin Lewis, Meinir Piers Jones, Tasha i merchi, a wedyn Elizabeth Oskin Jones de. Ond ddwn i rei tasg i blwyddyn 7 i'r hen Form 1 yr ysgol, mapio'r enwa yma i gyd de. A reid enwa'r bobl ar y map, a dyn nhw'n gorau meddwl wedyn, be ydy'r lle gorau i fyw i fagu beirdd o llenorion. Dyma ni cael ffrau fawr ydyn. A pawb yn mynd ar ôl i beach i hun, de. Ie. O, bendigedig, de, bendigedig. Mae'n fraint cael byw mewn ffasiwn le, dydy, dwi'n siŵr. Beth am eich gweithiau llenyddol eich hun, chi Esyllt? Ydych chi wedi cyhoeddi cyn ennill y goron? Wel, mi enilloch chi gader Steddfod yr Urdd yn do? Do, ar hyfedd iawn. Do, sgwennu cerdd nes i adogynu. Eto, mae yna rhyw gollad yn gefndir i honno hefyd. I fachgen, oedd yr un dosbarth a fi i'r ysgol, Iwan Medi Roberts ydi yma. Byw yna'n horon y Pen Llŷn. Ardal prifad arall gyda llaw, John Griffith Jones a Bagela. O ia, wrth gwrs. Ia, iddo fo. A wedyn yn dilyn chi beth chi'n ennill gwobrad, mae'r rhyw ddrysa'n gorau i chi wedyn, does. A mi ges i gyfle wedyn i sgwennu llyfr ar Idydd Cwncloch. Sef ffrin o ffrindiau, dwi'n gwybod hwnna fo, mae'r camera ma'n di dywirion, mae chi'r llyfr. Sef Telenores Eryri. Ffrindiau mawr, na ni. Ffrindiau mawr efo Nancy Richards. Oedd hi'n graduras, oedd hi'n gymer, de. Oedd hi'n ges yn byw yn beth gelart. Nes i fo hi am dipyn, dyn rhyw gyhoeddiadau addysgol a sgwennu llyfrau fel, llyfrau hannog gyfresu fel source.com neu rhywbeth felly, neu newid ger a sgwennu ar gyfer plant. Sgwennu llyfr arall ar un o gyfres copa. A chi ryw lyfrau fel lle. Dwi'n methu dall, a dwi'n tynnu'n het i athrawon sy'n sgwennu ac yn cyhoeddi ac yn dysgu, de. Oedd yn amserlen i'n llawn joc, de, chwod o'n i'n dysgu. A dyn athrawon iaith, os gen i beth idydd neb, mae gen nhw fwy o waith na mi yn athro arall yr ysgol, de. Chwod efo marcio neu matab i waith plant, a wedyn efo, geich chi magu plant? 3 o blant, a wedyn, chi'n cymdeithasu, neu ysgol Sul, ryrdd a beth. A marcio. Ac o'n amser i bob, chi'n mwy, i mi neu beth o'n hyn. Dwi'n gwir, o'n i'n teimlo beth bynnag, os o'n i dysgu na lle fi oedd moral bod y plant yn sgwennu, deud y gwir. Ie, wel... Ddigon o gyfle i fi yn neud eto, doi. Da chi wedi gwneud yn rhyfeddol. O na. Wel, wir. Wel, falle bod ti'n amser i ni droi Esyllt rwan at gerddi'r goron. Ag na i ddedrw chydig am yn ymateb i iddyn nhw, achos wrth gwrs, o'n i ar ddau feirniad arall yn ei darllen nhw, ac yn rhyfedd, mi oedd
mi oeddech chi'n cael y sypyn mae gan yr Eisteddfod, a mi ddarllenon ni drwyddyn nhw i gyd, mae'n siŵr bod nhw'n dod yn yr un drefn i'r tri ohono ni, yn i'r tri ymgais ola oedd y tri gora, felly. A dwi'n meddwl mai Samuel oedd yr ola i ni ddarllen. A chyn hynny oedd dyn bach gwyrdd, sef Pryddest Llyr Gwyn Lewis, ac wedyn y llall oedd Kairos, oedd wedi sôn am y pandemig a di'r llwyddo rywsut o fewn mis i sgwennu cerddi am y cyfnod clo. A chi'n meddwl oedd hyn, oedd eich gwaith chi wedi cael ei anfon i mewn reit ar ddechrau Covid yn doedd, coronavirus. Felly oedd hynny'n rhyfeddol, ond oedd hi'n gystadleuaeth gref, fysa ni wedi bod wrth y bodd rhoi coron i'r tri ohonoch chi. Ond rywsut neu gilydd mi oedd rhywun yn ymateb, oedd cerddi Samuel yn enyn rhyw ymateb dofn felly. A dwi'n meddwl mae, chi'n bod, y synwyr yma o golled am i ddudodd Myrddin ap Dafydd o'r llwyfan yn dod bod Dafydd eich mab chi wedi bod yn ddylanwad cry ar y cerddi yma. Ond yn ogystal â'r teimlad yma bod chi'n bod ymateb i hyn, oedd yna hefyd oedd yna grefft, oedd hi'n amlwg bod yna lenor roi chorin i'w sawdl yma. Oedd yna ddelweddau oedd yn mynd â'ch gwynt chi. Ac wedyn oedd yr elfen ysbrydol yma hefyd, oedd hynny yn gafal yn rhywun rwsyd. Oeddech chi'n medru ymateb i'r elfen honno ar sawl lefel, a mae hynny yn ddoi hun yn gryfder, dwi'n meddwl. Ond chi'n bod ar ôl, wrth gwrs, clywed am y cefndir o rywun yn darllen eto, yn ymateb mewn ffordd wahanol eto, ond yn sicr mi oedd hi'n gystadleuaeth gre, ac felly mae'r clod hyd yn oed yn fwy wedyn, wrth gwrs, pan ydych chi'n ennill mewn cystadleuaeth o'r safon yma. Felly, o'n i eisiau cyfleu hynny, fel un o'r beirniad, gymaint o wefr oedd y tri o'na ni wedi gael o ddarllen y cerddi. Oeddech chi wedi cymryd, dwi'n cofio chi'n deud, bod chi wedi bod yn cadw dyddiadur ar ffurf rai o'r cerddi yma. Ydw i'n cofio'n gywir? Do, nes i wneud adduned blwyddyn newydd, a dwi'n meddwl am gadw at addunedau rhyw 2 blynedd yn ôl, achos mae'r cerddi yma wedi cael ei sgwennu ers dipyn go lew wan, fel ddech chi'n deud, Glenys. A nes i gadw rhyw fath o gofnod dyddiol. O'n i'n gwneud cofnod beth wedi digwydd weithiau. Dro arall, o'n i'n sgwennu pethau ar ffurf cerddi. A dyma gasglu pethau at ei gilydd, a dyna pam, wel, y dyddiad cael dod yn nes. Nes i'n meddwl cystadlu ddweud y gwir, ddech chi. Eto, wedi dweud hynna, oherwydd o'n i'n drio gyfleu, sef, sut dwi'n rhaid gliro, o fi'n teimlo yn dilyn colled Dafydd, a da ni gyd, faint ydych chi'n dweud sydd yn y stafell yma heno, dipyn go lew. Da ni gyd yma wedi cael rhyw gollad yn dod, da ni gyd yn dydan. A i fi, ar ôl colli Dafydd, dwi'n yn gwybod be ddigwyddodd, mae'r rhai sydd yn y stafell yn gwybod, dwi wedi siarad efo nhw am y peth, a dwi'n wedi gwneud efo llawer, dweud y gwir, felly dwi'n agor i'w stafell dirgel efo yma i radda. O'n i'n teimlo, be ddedau ddeitha chi doch, ryw bresenoldeb neu ryw gynhaliaeth, ynddo. Ac o'n eisiau sôn, o'n eisiau sôn am hynny, ac o'n eisiau gweld, be fysa chi, enghraifft Glenys, be fysa'r beirniad yn feddwl ohono fo? Oeddwn ni, mynd ar ôl be o'n i'n drio ddeud, ynddo. A hefyd, o'n eisiau sôn am hynny, o'n eisiau sôn hefyd am y gynhaliaeth mae drwy'r y presenoldeb o'n i'n teimlo, ddech chi dweud Dafydd, pwy bynnag oedd efo fi. O'n eisiau sôn am hynna, yng nghanol, gwewyr, a diolch mae hwnnw ddim yn air digon cry, dwi'n meddwl, galar, bod na wreth, ynddo. Felly mi, o'n i eisiau cyfleu, dydyn nhw ddim yn gerddi i galon, yndi, mae yna brofedigaeth fawr a cholled sy'n ôl ydyn nhw, dwi'n mynd licio dweud y gair colled, os dwi'n teimlo mod i wedi cael lot hefyd drwy'r golled
mewn ffordd rhyfedd o ddeud, a dwi'n dal i ddiolch i Dafydd am hynny bob dydd, achos dwi'n dal i deimlo fo efo fi. Dim bob dydd illa, ond dwi'n ymwybodol. Ond mae hwn, o hynny, dwi'n yn y ffordd garbol fy hun, trio esbonio hynna rwan. Ond o'n i'n trio cyfleu y gwres a'r cynhaliaeth mae rhywun yn gallu gael drwy brofedigaeth, ynde. Beth am yr elfen ysbrydol yma? Oedd rhywun yn sylwi bod llawer iawn o'r cerddi efo teitl o fyd crefydd, a hyd yn oed crefydd gyfundrefnol, chi'n bod falle o fyd emynach, llon bob lle er enghraifft, a ni gyd o genhedlaeth sy'n gwybod yn iawn, mae'n dod o, mae Duw yn llon bob lle presennol ym mhob man ac yn ymlaen. Mae yna sawl un, does, efo teitl o fyd crefydd. Oes. Mae nhw, illa bod gair crefyddol, dwi'n mynd hoff iawn o'r gair crefyddol. Ond eisiau cyfleu fod yna, tu nôl i bob peth, fod yna rhyw, dwi wedi defnyddio'r gair y gwarchodaeth, rhyw gariad mawr, Duw da ni di arfer alw fo'n de. Pen yma'r byd. Lle bod o'n ala i bobl yn hen arall y byd. Ond bod na, ac eto pam bod rhaid ni labelu fo, bod na rhyw gynhaliaeth, ac o'n eisiau cyfleu hynny drwy'r cerddi. Bod na rhywun, bod na rhywbeth allan yn fanna, gown ni wybod mwy rhyw dro, da ni cael darna, da ni gyd weithiau di cael rhyw dimlada, do. Be o'n na wan? Be sy'n digwydd yn yma wan? Mae hynna'n beth od. A da chi'n cael darna bach o jigsaw. Wel, rhyw ddiwrnod, dwi'n teimlo, gown ni weld y jigsaw cyflawn. Lle hynny yw, dim dyma diwedd y daith. Dyna fel dwi'n edrych arno fo, fy hun, lle. A dyna sydd dwi'n gweld pethau. Dyn o'n i'n cyfleu hynna. O'n i'n deud ar y dechrau, o'n i ferch y mans, de. A fyddwn ni'n siarad, dim bod ni'n cael sgwrsus morbid, gan chi feddwl, fi wedi dweud, ond bod ni'n hogan bach, fyddwn ni'n gofyn i dad, oedd o wedi bod mewn gwneud bryna. Reit, beth sy'n digwydd i ni ar ôl ni farw, de. O, lle da ni'n mynd, a da ni'n cael job yno, dad. Ta jobsus i ni. Mas yna sgwrsus, de. Ac un o fo hoff adnoda fi'n y byd y loch o di. Yn hyf yn had, yma'i llawer o drigfannau. Does na rhyw fystig, does na rhywbeth arbennig yn y bedir y trigfannau yma, de. Be sy'n digwydd yna? A chi, resom arall pan roes i nhw Samuel, de, oedd o'n clywed lleisia'n doedd. A dwi'n teimlo ar un adag felly na galar dwys oedd o cofiwch. Ond dwi'n dal i glywed nhw weithiau. Glywed rhyw leisia. A dwi'n cofio'r meddyg yn dod i'n hy fi ac yn meddwl, o reit, a fi'n dweud, dwi'n meddwl bod fi'n, chi'n iawn Esyllt, lle dwi'n neud rhywbeth i helpu chi. A fi'n dweud, wel, dwi'n teimlo bod fi'n clywed rhywun yn siarad efo fi, ac yn atho sbio, nes i ddeud wedyn, na, dydw i ddim. Ond i'n amlwg oedd o'n dall, a bod well mi beidio deud dim byd. Ond weithiau, bod ydych chi'n mewn galar mawr, ydych chi'n mewn gwmpas eich pethau'n iawn. Dyna dio, o'n i'n meddwl ar y dechrau, i drio bod yn fwy dadansoddol a clir yn lle bod fi'n mynd dros ben llistri'n dweud bethau fel hyn. Ond mae hyn wedi digwydd erioed, ys mae dwi'n blentyn. Yn teimlo rhyw bresenoldeb, clywed pethau, math yna beth. Felly o'n i'n trio cyfleu hynna. A dyna pam rwy'n si'r enw Samuel yn un rheswm. Ni bod fi'n dda Samuel yn dweud, ych bod oedd o'n clywed Duw yn siarad efo fo. Oedd Elin y demol yn dweud, yn doedd, efo'r arglwydd canus y was yn clywed. Di'n dweud, pidwch ymlaen ar un waith, bod fi'n dweud bod fi'n clywed Duw yn siarad efo fi. Ond, trio cyfleu hynna, gan obeithio hefyd, y bysa hynny yn rhoi cliw i be oedd y cerddi, be o'n i'n drio ddeud yn y cerddi. Os o'n i wedi dangos y cerddi marged fy merch, de, yn dechrau un, ac oedd i dweud, iawn, mam, ddim yn siŵr beth mae hana nhw ddeud, beth ti'n drio ddeud efo yma, chwaith, ar ôl mi ddeud, ia, dwi'n dall rwan, da chi dall dwi'n feddwl. Wedyn, da chi, ia. Wedyn, oedd hwnnw'n gliw. Yndyn ma na, Glenys, a dyna pam nes i roed y teitla crefyddol iddyn nhw i radda. A dwi wedi sôn am bobl capal a yr holl gerddi na, dwi wedi sôn am loen byw. Yna, dwi'n angos, mae loen byw yn symbol meddyn nhw a eneidia. Ac o'n i gweld y loen byw yma bach mae'n dod yn y dyddiad dion bach, yn y cyfnod tywyll, a mae'n dal yn dwyll adag yma'r flwyddyn dydy. Ond hen, idiom pen llun am y cyfnod rhwng, pan mae'r clocia yn troi dan Rhagfyr 21. A wedyn mae'n dyddiad dion bach, a ni'n gweld y gloen byw. Bod yna obaith bob tro, mae yna obaith i ni. Felly dyna o'n i'n drio gyfleu drwy'r cerddi. Gan obeithio, ond mae yna rhaid i gweld nhw'n gerddi eitha trist. Wrth gwrs, mae yna dristwch mawr sy'n o'r nhw. Wel, wrth gwrs bod. Ia,
Mae rhywun yn gallu ymateb iddyn nhw, dyna'r peth, ynde? Wel, Achos fel ydych chi'n dweud, mae rhan fwyaf o bobl wedi cael rhyw deimlad, rhyw golled, dim mor embyd falle, a chi, ond ydych chi wedi colli rhiant. Neu ydych chi'n cofio, dwi'n cofio mam yn sôn ar ôl colli'n had, ydych chi'n bod ti'n synhwyro fo, fel sef o yna yn ystafell efo hi. A dwi'n teimlo hynny efo rai o'ch cerddi chi. Y gerdd gyntaf lle ydych chi'n chwarae, cuddio a 1, 2, 3 ac yn y blaen, a ydych chi'n meddwl bod chi'n nes, ond wedyn ydych chi'n colli gafel, ydych chi'n cael gafel yn nhw yn y diwedd. Ond, mae yna gerddi sydd yn... Y ffordd o'r rhan wedi egluro'r cerddi rwsyd bron i gael y cip yma, de. Ond i'n sôn chi bod fi'n byw yn Cartref Bonewydd. A os da chi'n gyfarwydd â Cartref Bonewydd, oedd i lôn brysur, mae yna lôn osgoi ywan, dwi. Dyfyd a bysys yn stopio, a pan ni fel teulu, dwi'n sôn amdano teulu rwan, fi a mam yn had a'n 2 chwaer, yn y byw yn y tŷ pen, a weithiau da ni'n cael prydau fo'n gilydd fel teulu chi, nid efo'r plant. A yna fys yn stopio reit ymlaen y cartra, bysys Nedw. A oedden nhw gyd yn troi, y llon bus da gynnu, yn troi mewn, yn troi penna i weld ni'n bita. Yn cael y cip na cyn i'r bus ymwneud. A mam yn deud pethau, Argo, os a fotel sos neu beth ar y bwr, neu orgo bai ni gyd ysbryd, chi math o beth, da chi weld. Da chi'n cael cip, de, drwy rhywun, neu pan da chi'n teithio yn y car. A da chi'n cael cip pan mae'n dechrau twllu, a di mewn i rhywun dydach. Cip bach. A dyna dwi wedi drio cyfleu yma. Y cip yma da ni'n gael a rhywbeth, be o hwnna wan? Be dwi wedi dysgu fanna wan? A da ni gyd i cael nhw dydan. Chi weithio, mae yna rhywun yn ffonio ni, da chi'n meddwl, oedd hwnna fod i ffonio fi. Neu mae rhywun dod i'ch gweld chi. Chi digwyddiadau fel la. Pethau bach, da chi'n meddwl, hynna wan. Wel, casgliad o gerddi ydyn nhw, wrth gwrs, nid prydes. Felly, dwi'n meddwl bod pobl weithiau yn disgwyl gweld, pan maen nhw'n darllen cerddi'r goron, nhw'n disgwyl gweld rhywbeth gorffenedig, un casgliad sydd yn gwneud cyfanwaith. Wel, mae yna rhyw gyfanwaith, ond maen nhw'n gerddi unigol hefyd yn dydyn. Da chi'n gweld rhywbeth gwahanol yn un o'i gyd, maen nhw'n siarad yn unigol efo chi. A mae yna rei cerddi sydd yn haws i'w deall, os liciwch chi nag eraill. O'n i'n mynd i ofyn i chi am un ohonyn nhw, dim ond Puro oedd hi henw hi. Mae'n eitha byr, a da chi'n dechrau fo, maen nhw'n darogan codi gwynt. Ie. Dwi'n meddwl bod fi'n gwybod, neu mae gen i un dehongliad, a mae'n siŵr bod sawl dehongliad bosib. Maen nhw'n darogan codi gwynt, mae'r deiliach rhwng cracio'r wal wedi dechrau crynu. A dwi'n dotio ar y ffordd ydych chi'n sylwi ar ambell i beth fel yna. Brigau pen ucha'r coed yn sgwennu'r rhybuddion ar e-byst y cymylau. O'n i sôn am y delweddau yn mynd â'ch gwynt chi. Ac mae'r haul wedi symud i fyw eto. Dyddiau tannu dillad ogla cadw. Beth sgynnoch chi fan'na, Esyllt? Wel, ga i jyst fynd at y linell e-byst y cymylau i ddechrau efo chi, de? Ia. Di hwn yn byd i wneud efo'ch cwestiwn chi i radda, ond i ddechrau dangos y cerddi yma i marged y ferch, de. A dyma hi'n dangos y gerdd yma i'r Rhys y mab wan. A dyma nhw'n oli be mae mam di sgwennu, e-byst y cymylau. Oli Anni Ffansiol. A dyn nhw wedi bod yn tynnu'n hoes i wedyn, oli e-byst y cymylau yma. Ond beth bynnag, chi wedi ni coes teuluol di hwnna. Sgwrs teulu di hwnna, de. Bwyd, ond beth bynnag. Wel, mae'r gerdd yna, de, Puro, yn dilyn cerdd arall, lle mae yna berson, sef fi ydy hwnna, yn sownd yn tŷ, a dwi'n byw mewn lle braf. Dwi'n edrych ar gan fadrin. Reit i'ch ben ti ni, mae llwybr y Pererinion, de. A mae bobl yn cerdded, a mae yna obaith ac yn ei blaen. A lle dwi'n methan, dwi'n stuck yn tŷ yn fy slipas. Mond 2 gau i ffwrdd. A dyn, wydar hwnna fod bod rhywun mewn galar, da ni gyd i cael teimlo, dwi'n mynd i'n dachan heddiw. Llawn bol yn sydd, do. Da chi bod, a mae pawb arall yn dymlaen efo'i bywyda, mae yna rai ar lwybr y Pererinion a'i bywyda nhw'n glir o'i blaenau nhw, a da chi stuck yn sydd. Dyna ni'n sio gyfleu fanna. Ac yn y slipas, de, dwi'n cofio, dwi'n ffrindio mawr efo fflir mai, chwaer yng Nghara Thomas, de. A dwi'n cofio hi'n deud rhywbeth am i'm ham. Os da chi yn y tŷ yn bora, yn codi'n bora,
a da chi'n y slipas drwy dydd, nwch chi'n lot o'n byd de. Well chi godi ben bora i dysgidio am eich traed. A i ddech chi'n fawr all ddod un peth, Modlen Lynch, dwi'n gwybod chi'n abod Modlen o Chra Bangor. O hi'n dweud un peth. A mae'n wir ydy, weithiau, os dwi'n codi'n bora, bod fi'n slipas drwy dydd, na'n stroc o waith. Ond os dwi'n rhoi sgidio iawn, na'n neud o bath, ynddo? Dim beth bynnag, o'n i'n eisiau cyfleu, mod i yn y slipas methu symud i sildar, gyda'r o fod, hirach, galar. O beth bynnag, mae'r gerdd puro wedyn yn dangos, weithiau mae rai chi fod yn y llefydd tywyll i werthfawrogi y puro wedyn. A beth sy'n digwydd? Mae yna wins di codi. Mae yna symudiad tu allan. Mae hyd yn oed y dail rhwng cracia'r wal di dechrau cymryd. A y cryndod yma o be? Dim ofn illa, ond beth bynnag. Mae yna beth yn di ddigwydd. Mae yna rybuddion pen uchaf. Mae gen i goed o flaen tylwch. Cwch chi fel bod fi'n y ddam gael delweddau. Diws, mae'n disgrifio beth dwi'n weld o brifennes dwi. Cwch chi feddwl, de. Dim mae yna goed wrth ymwyl a tasa hini yn rhaid rybuddion yr e-bost y cymyla. Mae'r hael di symud i fyw eto. Mae'n gwella yma. A wedyn, dyddiad sy'n ei ddilla cadw. Da ni gyd y foglad ddilla cadw yn cyffyrdda, a maen nhw'n hen oglan nhw, da chi eisiau tannu nhw, dda mam y dda, mae'n dillad ar y lein. Wel, dillad mae'r y lein iddyn nhw gael awyr iach, de. A mae'r oglan well, maen nhw'n puro dydyn. Dyna ni trio cyfleu yn fanna. Oeddech chi'n symud, oedd o'n rhyw fath o symud ymlaen mewn ffordd? Oedd. O'n i rhyw feddwl mae dyna beth oedd o. A gai rannu cyfrinach efo chi rwan, reit. O'n mi, a dwi'n canu fy nglodydd fy hun rwan, dylwn i ddim. Ond oedd y ddau feirniad arall yn grediniol, mae dyn oedd y bardd. A ddidis i wrthyn nhw, na ci, dyna sti hon, merch di hon. Dydy dynion ddim yn sôn am lwch ar skirtings, nag am danu dillad, fes i. A ddod o Gerwyn Williams yn ffai, ti ar dir peryglis wan, cofia am. A dyn ni'n meddwl, iawn, dwi'n gwybod bod, na dych chi'n mi fod i gyffredinoli, ond ar y cyfan, di dynion ddim yn sôn am beth o fel yna. O'n i'n siŵr, o'n i'n gwybod mae dynas, mae merch oedd y bardd. Ac, yna ni. A chi gallu hongli'r cerddi ora fyd. O na, sy'n ni'n deud hynny. Ie, gweld llwch ar skirtings, de. Dwi'n cofio rhywun yn deud hynny wrtha i pan o'n i adran mamolaeth, de. A ffrind i mi ar mamolaeth, a dyma'n deud, a chi di arfer gweithio, da chi adra. A da chi'n siŵr lle da chi, a da chi'n sylwi ar bethau na ddylwch chi ddim sylwi arnyn nhw. Sef llwch ar skirtings, dyn nhw'n bwysig o iawn ydy. A mae'n digwydd ydy, pa da chi'n mynd i ryw le arbennig. Da chi'n stuck yn tŷ, da chi'n sylwi ar y pethau yma, de. Ie, ond beth bynnag, ie. Mae yna gerdd arall, wnaethoch chi sôn amdani, a dwi'n edrych ar y watch o'n yma, Jane di deithau bod ni fod i feddwl am dynnu pethau i ben tua chwarter i 8 yma, ond dwi ddim eisiau gorffan cyn i ni sôn am y gerdd eiliad, sef y gerdd ola yn y casgliad, ac mae hon, dwi'n meddwl, yn berl o gerdd, lle ydych chi'n sôn am bwysigrwydd deud, peidiwch a gadael i bethau fynd yr rhy hwyr cyn i chi fynegu beth sy'n yn eich calon chi mewn gwirionedd, ynddo. Mae'n bwysig deud cyn bod ti'n rhy hwyr. A ddydwch chi ar tocyn wythnos, bod chi'n meddwl am danoch eich hun mewn ffordd, a bod chi yn eich annog eich hun i sgwennu yr rhain, i gyhoeddi yr rhain, i rannu'r rhain, i rannu'r rhain efo bobl eraill. Ond fysa chi licio darllen o'n i ni Esyllt? Na i. A deud rhyw chydig amdani falle cyn i ni orffen? Ie, dwi'n siarad o fi fy hun yn fan hyn. Yn deud, Esyllt, os di hyn yn gerddi crefyddol, neu dwi'n siarad canol gerddi mwyn sôn am ysbrydoledd, beth sydd ti draw i hyn i gyd. A chi da ni siarad am bob dim dyddi yma. Mae di mynd a chi fod i siarad yn agored am bethau'n dydach. Chi mae'n meddwl garwch a bod yn agored. Na chydig o bobl sy'n sôn am grefydd, mae'n rhywbeth yn tabw yn efo ynde. I pobl yn licio, ond ormod o sôn di bod amdano efo blynyddoedd maith yn ôl, dwi'n mwyn gwybod pam. Felly, o'n i'n meddwl, reit, bod rhywun yn deitha fi, bod fi'n hun yn deitha fi'n hun, am rannu, fel ddech chi'n deud, Glenys, lle bod ni'n cadw pethau dan geuad a mewn dror, mae eisiau rhannu mwy. Fel bod pobl yn cael, bod ni'n helpu pobl eraill, a dyna'r unig beth sy'n gyrru fi dyddi yma ar ôl callu Dafydd, bod fi'n o gymorth rwsyd rhyw fôn y ffordd leia fyw i rywun arall. Neu, o'n i'n teimlo allan bod yn had yn deitha fi, neu bod Dafydd yn deitha fi.
neu bod rhywun o'r tu allan boed yn, dwi'n gwybod, Duw, cariad, beth bynnag, cariad mawr, hana hon. Mae yna rhywbeth tu draw i hyn i gyd. Mae yna obaith yma. Dim dyma diwedd y daith. Dyna pam o'n i yn... Hon oedd y gerdd oedd gyflymau mi ddweud y gwir. Chi beth o? Alla bod yna rhywbeth arall dy Glenys yng ngyrru fi i sgwennu. Felly mae'n ei fi meddwl, nid y fi yn sgwennu hon. Rhywun arall oedd yn deitha fi. Felly dyna pam. A dyma hi'r gerdd. Paid â mynd. Paid â mynd heb ddweud dim. Paid cadw'n dawel am y murmuron a'r eiliad cymryd gwynt. Iaith tawelwch sy'n llithro i'r distawrwydd sy draw. Paid mynd heb ddeud am y blien eira mewn machlud hael. Paid mynd heb rannu a deud dy fod sy'n gwybod, fod na nabod, fod llygaid yn clywed a chlyst yn gweld. Paid mynd heb sôn am y mydandod sy'n dal geiriau. Paid mynd heb sôn am yr hael tu hwnt i'r hael a'r awel rhwng yr awelon. Paid mynd heb sôn am yr anadl gynnes sy cefn i ti pan sy'n golchi llestri, yn tannu dillad ac yn chwynnu'r bordar. A dyna, dwi'n sori ar draws y darlleniad, a dyna'r union adega o'n i'n teimlo rhywun sy'n ôl am mi. Pwy sy'n fanna wan? O'n i'n teimlo pan o'n i yn golchi llestri, yn tannu dillad, yn chwynnu, o'na rhywun efo fi. Beth bynnag, paid mynd heb sôn am y llonyddra byw sy'n dod atat weithiau. Yn ddi-symwth, yn anisgwyl, yn ddigymell. Cyn i fi fynd yn rhy hwyr, a'ch bitha wedi mynd. Cofia ddeud. Cofia ddeud. O, diolch am ddarllen hwnna. Achos dwi'n siŵr bydd rhan fwyaf ohono ni wedi darllen y cerddi, ond falle bod na sawl mis ers i rai ohono ni darllen nhw, a mae'n dda cael yn atgoffa. Diolch yn fawr Esyllt am rannu. Ydych chi fodlon derbyn ambell i gwestiwn? Na, Tad. Fydd rhaid i Jane a Tegwen yn helpu fi, achos dwi'n gweld pwy sy'n codi llaw. Os na rhywun â chwestiwn, gwnewch eich hun yn amlwg, neu falle, mae yna ddau gwestiwn, os y ddau gwestiwn yn chat fan hyn? I colli hwnna fan. Na, dim ond helos. Os rhywun yn teimlo awydd gofyn cwestiwn. Dwi'n gweld bod yna gwestiwn. Os oes rhywun am ofyn cwestiwn, os newch chi ddad fideo yn mute, a wedyn gallwn ni glywed chi'n siarad hefyd. Dwi ddim yn gweld llaw i fyny, dwi'n meddwl. Dyna ni. Na, dyna ni. Iris, os gyda chi gwestiwn? Na. Na ni ta. Glenys. Ia. Helo, Anwen sy'n yma. Helo Anwen, sy'n mai? Ydych chi. Just meddwl, mae Marged hefyd wrth gwrs merch Esyllt wedi sgwennu am y profiad o golli Dafydd. Ac mae'r ddwy wedi ymateb iddo fo'n wahanol ar llawer ystyr. Sut mae Esyllt a Marged yn diffinio hynny? Sut ydych chi'n gweld y ddwy na chi wedi dod ato fo? Yr un profiad mewn ffordd ond o gyfeiriad gwahanol ella, dwy genhedlaeth wahanol ella. Mae Marged wedi sgwennu, nath hi sgwennu cherddi hi yn fuan iawn ar ôl colli Dafydd, yn y cyfnod cynnar na de. A mewn ffordd, mae'n ngerddi fi rhyw 6 mlynedd wedyn dydy. Dim mod i wedi symud yn ymlaen. O Anwen, fi'n abo chi wan, helo, da chi'n o leo. A fi'na hefyd, helo Anwen. Mae ddrwg gen i bod fi'n gallu dangos yn llun, cofiwch. Mae'n iwsans di'r cyfrifiadur yma. Ia, be o'n i ddeud wan, ia, o'n i 5 mlynedd o ddiwedd arach de,
nid mod i di symud ymlaen. Byddwch chi pan ydych chi mewn galar, fel o'n i'n dweud, o'n i gyd wedi cael y profiad mewn rhyw ffordd i gilydd. A pobl yn dweud, chi nwch chi symud yn eich blaen, de. Wch chi yn eich blaen. O, dwi'n yn teimlo'n hyn wedi symud yn ymlaen. Be dwi weld diffinio'n hyn ydy, bod fi'n di mewn i dŷ. A pan ydych chi wedi'r stafell gyntaf yn y dŷ na, mae'n stafell, mae'n eitha dychrynllyd, y stafell gyntaf. A'r ail, dwi wedi symud i stafelloedd gwahanol yn y tŷ yma y dwi'n byw yn efo. Cos dwi'n berson hollol wahanol ar ôl colli Dafydd. Dim yr un Esyllt ydw i. Ddeud y gwir, mae'r hen Esyllt, a bod fi'n byw mewn rhyw oes arall a byd arall. Felly, dwi wedi mynd i ryw dŷ wan, a dwi'n mewn stafelloedd gwahanol yn efo. O'r wan, pan oedd marged, ych chi'n ateb eich cwestiwn chi'n sgwennu, swn i'n dweud bod ti mewn stafelloedd eitha calad, diaddurn, anodd. Da chi'n dall dwi'n meddwl? Felly mae galar hi yn y gyfrol mynd yna. Swn i'n dweud y mapio y flwyddyn gyntaf wedi colli Dafydd. A mae hi'n dweud pethau rwan, nes i deimlo fel ar y pryd. Ac o'n i'n eitha beirniadol o bobl. Wel, mae di newid i chan y byd hyn. Wrth edrych yn ôl. Da chi'n dall dwi'n meddwl? Felly, mewn ffordd, mae'n ngherni fi wahanol. A hefyd, mae gen i yn fama hefyd, dwi'n dipyn hyn wrth gwrs na marged, y profiad yma, y teimladau dwi wedi gael ar hyd y blynyddoedd wedi cael eu croniclo fan hyn a'i cywasgu, sef, fel o'n i'n dweud, yr ymdeimlad bod yna rhywun efo fi. Nid bod fi'n psychic ac yn ysbrydegydd mwy nag oedd yn had, ond oedden ni'n cael teimladau felly. Dyna dwi wedi trio cyfleu a bod nhw i crefyddol. Mae marged yn gerddi uniongyrchol, union-ffes, fysa pobl ifanc yn dweud, am golli de. Dwi'n ateb eich cwestiwn chi fan'na, Anwen? Dyna, mae'n ddifur iawn, achos mi gafodd chi lwyddiant ac chi ymateb ar dderchog i'w chyfrol, a dyn mae'n ddifur fel mae'r ddwy yn wahanol, yn dydi, yw'ch chi? Ond dwi'n meddwl bod chi wedi ateb cwestiwn, dweud y gwir. Diolch yn fawr am yr ateb, ac am y cwestiwn hefyd, Anwen, diolch. Os na rhywun arall yn dymuno gofyn cwestiwn. Ga i ddeud un peth personol. Gweld Anwen Jones yn fan hyn, oedd hitha hefyd fel fi dan dylanwad Arwel Jones. Prifathro oedd yn y cylch trafod. Ie, oedden ni'n rhyw cynta yn ysgol David Hughes pan gychwynodd o'r Gymdeithas Dadla. Ac oedd o'n, beth hollol newydd ar y pryd. Ond mae rhywun yn ddiolchgar. Byth amdano fo wir, mae stamp o chi oedd o'n rhoi cyfle'n gynnar iawn, lle, i rywun fynegu barn efo lle. Mae'n brofiad gwych. Mae'n dda clywed athrawon yn cael ei gwerthfawrogi. Diolch yn fawr. Ga i gymryd bod y cwestiynu wedi dod i ben. I Tegwen neu Jen yn dweud wrthai dwi'n siŵr os dyn nhw'n gweld rhywun arall yn codi llaw. Reit, a'i drosglwyddo felly i Jill sydd yn mynd i, a ga i ddiolch yn fawr iawn cyn i mi wneud eto, a dymuno'n dda i chi gyda gweithgarwch Pwyllgor Llenyddiaeth Eisteddfod Llyn ac Eifionnydd. Da ni'n edrych ymlaen yn fawr at yr arlwy. Diolch i chi a diolch am y croeso, a dwi'n ymddiheuro eto mod i'n diflannu o flaen y sgriniau chi, dwi'n ymddiheuro am hynna. Dweud y gwir, dwi'n falch bod fi'n gweld chi nes o'n wedi cael codi on yna fi fy hun, dwi'n meddwl. Diolch o galon a diolch yn fawr iawn am y croeso. Diolch yn fawr. Gwen, ti am fi fod ymlaen? Ie, please, Jill. Wel, dwi ddim yn syni bod ddim lot o gwestiynau, achos dwi'n meddwl bod ni gyd wedi ymlacio gymaint a wedi eistedd nôl a gwrando ar y sgwrs rhwngwch chi'ch dwy. Mae wedi bod yn bleser pur. Ga i ddiolch yn gyntaf ti Jane am y cyflwyniad a'r croeso heno. Diolch i chi gyd fel aelodau am ymuno, a dwi'n siŵr bod fi'n siarad ar ran i gyd bod ni wedi cael gwledd yn gwrando arno chi. Glenys chythau yn hwyluso'r trafodaeth yn arbennig iawn, a Esyllt, diolch i chi am rannu'ch profiadau. Boes bach, mae pen llun yn le am feirdd, yn dywe, a na beth o'n i'n meddwl pan o'ch chi'n siarad, bod tair ohonoch chi wedi ennill y prif wobre, a neb o'ch chi'n gwybod
biti'r llall a bod chi yn byw fyna gyda'ch gilydd, yn agos i'ch gilydd. Oedd e'n rhyfedd iawn trwy fod darganfod pwy wedi ennill y gwobrau arall. Diolch yn fawr iawn i chi, Esyllt. O'ch chi'n gweud dyw'r cerddi ddim o reidrwydd yn dristwch, ond mae colli rhywun, mae pawb yn ymdopi'n wahanol, a mae na o beth o hyd o'n wysau. A mae'n hyfryd bod chi'n gallu mynegu hwnna trwy'ch cerddi chi. Diolch o galon i chi'ch dwy, diolch i chi gyd am troi mewn, a diolch am noson arbennig iawn iawn. A pob hwyl i chi gyda Steddfod blwyddyn nesaf, a ni'n Diolch yn edrych fawr. mlaen falle i weld chi'n codi eto i Ddim yn meddwl. gwobr fawr. Na, diolch o galon i chi a pob dymuniadau chi gyd. Diolch. Nos da, mawr. Diolch yn fawr. Nos da i chi. Dwi'n siŵr bod croeso i bobl i aros ar ôl Tegwen os oes rhywun moyn sgwrs fach. Oes yn sicr. Diolch o galon i chi gyd am ymuno, a mae croeso chi aros mlaen i gael sgwrs os hoffech chi.